Bok in nhiam kɛ kui̱ kua̱ri, ciöök kä 1. Kuäär ni Dee-bid dɔŋädɛ. Täämɛ Kuäär ni Dee-bid ɛ dɔaaŋ mi ci run kɛ ba̱l. Ɛ cäŋ ca kum kɛ bi̱i̱, ci puɔ̱nydɛ dee mɛ leeth. Kɛ kui̱ ɛmɔ cu ji̱ kɔaarɛ jɛ jiök i̱, a ji̱ ba go̱o̱r nyam mi läät kua̱r, bɛ ben li̱ep kɛ ji̱, bɛ ji̱ guiy. Kä ba tɔ̱ɔ̱c yɛ baapdu, bɛ puɔ̱nydu kulɛ jakä leth. Kä cukɛ nyam mi gɔaa go̱r rɛy ciɛŋ I-thɛ-rɛl kɛɛliw. Kä cukɛ Abicag, kä cu nam jek. Kä cukɛ jɛ nööŋ kuäär. Kä jɛn ɛ nyam mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kä cua läät kua̱r kä duundɛ ɣöö ken kuäär tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Jaak Adu-ni-ya kɛ rɔ kä kuäär. Kä täämɛ cu Adu-ni-ya gat Dee-bid kɛnɛ Agith rɔ jiɛc wëë i̱, bi ɣän a kuäär. Kä yuɛ rɔ moc thurumbiɛli kɛnɛ jɔ̱ŋ ko̱ri kɛ nɛy ti jiɛn dhieec ti bia riŋ nhiamdɛ. Kä ken gua̱ndɛ mɛ thiec kɛ cäŋ kɛl kɛ lätkɛ. Kä jɛn ɛ wur mi gɔaa, kä ɛ jɛn gur Ab-ca-lom. Kä cuɛ ruac kɛ Yo-ab gat Dher-u-ya kɛnɛ Ɛb-yathar bo̱o̱th palä. Cukɛ Adu-ni-ya guɔ̱ɔ̱r, kä cuɛ jɛ luäk. Duundɛ ɣöö Dhɛ-dok bo̱o̱th palä kɛnɛ Bɛ-nɛ-ya gat Yɛ-ɣo-ya-da kɛ göök ni Na-than kɛ Cim-i kɛ Rɛy. Kä nɛɛ Dee-bid tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m cikɛ te kɛɛl kɛ Adu-ni-ya. Kɛ cäŋ kɛl cu Adu-ni-ya moc deet kɛnɛ thääk kɛ kɔa̱l thop pääm thɔ̱a̱l min te gek kɛ waŋ Ɛn-ro-gɛl. Kä cuɛ gaat man diaal cɔl, gaat kua̱r kɛ bo̱o̱th Juda diaal. Duundɛ ɣöö kenɛ göök ni Na-than cɔl kɛnɛ Bɛ-nɛ-ya kɛ ga̱a̱ŋ kua̱r kɛ däman ni Tholomɔn. Kueny Tholomɔn ala kuäär. Kä cu Na-than Bɛth-ceba man Tholomɔn jiök i̱, keni jɛ liŋ ɛn ɣöö Adu-ni-ya gat Agith ca kuäär kɛ kui̱ Dee-bid kuääranɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ täämɛ ber, a ji̱ ba ben la̱t nɛmɛ, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ tëkdu kɛnɛ tëk gatdu ni Tholomɔn gaŋ. Wëë rɛy kä kuäär ni Dee-bid a cu gal. Kä jiök ni jɛ i̱, keni rɔ ya̱c kä kuäärä i̱ gatdä ni Tholomɔn ɛ jɛn bi kuäärä guäl ɔ, kä ɛ jɛn bi nyuur wi̱i̱ kɔamdä mɔ? Kuɛ la ŋu ci Adu-ni-ya a kuäär ɔ? Kä gua̱a̱th in ruaci kɛ kuäär bä ben kɔɔru, kä bä ruacdu cu nyac. Inɔ cu Bɛth-caba wä kä kuäär duëëlɛ. Kä täämɛ kuäär cɛ dɔŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä Abicag nya Cunɛm ɛ jɛn lät kuäärä kɛ mɔ. Kä cu Bɛth-ceba rɔ gɔŋ luthä kɛ kuäär. Kä cu kuäär wee i̱, ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Kä cuɛ kuäär loc i̱, kuäärä, ci rɔ ya̱cä nikɛ ciöt Kuɔth Nhial Kuothdu wi̱i̱ i̱, Tholomɔn gatdä bɛ kuäärä guäl, kä bɛ nyuur wi̱i̱ kɔamdä. Kä täämɛ nɛnɛ, Adu-ni-ya ca kuäär, a cäŋ ni ji̱n kuäärä kui̱ jɛ. Kä yɛ muc thääni kɛnɛ det kɛ kɔa̱l thop kɛ kui̱ mi̱eth. Cɛ gaatku diaal cɔl kɛ Ɛb-yathar bo̱o̱th palä kɛ Yo-ab bo̱o̱th rɛmdu. Duundɛ ɣöö kenɛ gatdu ni Tholomɔn cɔl. Kä täämɛ kuäärä ji̱ I-thɛ-rɛl diaal guɛckɛ ni ji̱. Kɛ ram mɔ bi nyuur wi̱i̱ kɔamdu mɔ guäthdu. Kä mi /ciɛ bi la̱t, ba jiɛn lia̱a̱du. Ɣän kɔnɛ gatdu ni Tholomɔn banɛ ciɛŋ ɛ jiäk. Kä min ŋotɛ kɛ ruac kɛ Kuäär, cu gööl ni Nathan ben rɛy. Kä cuɛ la̱r Kuäär i̱, Gööl ni Nathan ɛ wanɛ mi. Kä min cɛ ben rɛy nhiam Kuäär, cuɛ wee i̱, Kuäärä, ci jɛ lar i̱ bi Adoniya a kuäär kɔrä, kä bɛ nyuur wi̱i̱ kɔamdä? Kɛ ɣöö cɛ wä ɛn walɛ, kä cɛ thäk kɛnɛ det kɛ kɔa̱a̱l wä thöp ɛ la mi̱eth. Kä cɛ gaatku diaal cɔl, kɛ Yowab bo̱o̱th riamdu, kɛnɛ Abiathar bo̱o̱th palä. Kä nɛnɛ, ka mi̱thni, kä mäthkɛ nhiamdɛ. Kä wäkɛ i̱ bi jäny kɛ tëk kuäär ni Adoniya. Duundɛ ɣöö kenɛ ɣä kɛ Dhadɔk bo̱o̱th palä, kɛnɛ Bɛnaya gat Yɛhoyada, kɛ gatdu ni Tholomɔn cɔl. Ɛn nɛmɛ ɛ mi ci la̱t kuäärä. Kä ken ji̱ kɔaaru la̱r lär kɛ ram in bi nyuur wi̱i̱ kɔamdu kɔɔru. Kä cu kuäär ni Dee-bid ɛ loc i̱, Colɛ ɣä Bɛth-cɛba. Kä cuɛ ben gäkä kuäär, kä cuɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nhiamdɛ. Kä cu kuäär rɔ yac wee i̱, Ce̱tkɛ ciöt Kuɔth in tëk, mëë kään tëkdä kä ji̱ tɛ̈rä, ce̱tnikɛ min cä ya̱c ji̱ kɛ ciöt Kuɔth Nhial, Kuoth I-thɛ-rɛl, i̱, Gatdu ni Tholomɔn ɛ jɛn bi ruëëc kɔɔrä mɔ, kä bi nyuur wi̱i̱ kɔamdä mɔ. Bä la̱t ɛn walɛ. Kä cu Bɛth-cɛba rɔ goŋ, lätɛ kuäär kä luth wee i̱, Bi kuäärä ni Dee-bid tëk amäni cäŋ kɛl. Kä cu kuäär ni Dee-bid wee i̱, Colɛ ɣä bo̱o̱th palä ni Dhadɔk, kɛnɛ gööl ni Nathan, kɛ Bɛnaya gat Yɛhoyada. Kä cukɛ ben nhiam kuäär. Kä cu kuäär kɛ jiök i̱, Naŋɛ ji̱ kɔaarä kɛɛl kɛ yɛ, kä nyuɔ̱ɔ̱rɛ gatdä ni Tholomɔn jɔw muɔ̱lä. Kä naŋɛ jɛ kä Gihɔn, ka bo̱o̱th palä ni Dhadɔk kɛnɛ gööl ni Nathan jɛ yi̱i̱r ala kuäär kä I-thɛ-rɛl. Kä Kuɔth ɛ kaŋ a wä yɛn i̱ bi kuäär ni Tholomɔn jäny kɛ tëk, kä bia cu guɔ̱ɔ̱r, kä bɛ cu ben nyuur wi̱i̱ kɔamdä, kä bɛ cua kuäär guäthdä. Cä kuany ala kuäär I-thɛ-rɛl kɛnɛ Juda. Kä cu Bɛnaya gat Yɛhoyada kuäär loc i̱, Ɛn jɛn, bi Kuoth Nhial Kuoth kuäärä ni kuäärä lar bä. Ce̱tnikɛ mëë te Kuoth Nhial kɛɛl kɛ kuäärä, bɛ te kɛɛl bä kɛ Tholomɔn. Kä bɛ kuäär ɛ jakä di̱t kä kuäär kua̱ri ni kuäär Dee-bid. Inɔ cu bo̱o̱th palä ni Dhadɔk kɛnɛ gööl ni Nathan kɛ Bɛnaya gat Yɛhoyada kɛ ji̱ Kɛrɛth kɛnɛ ji̱ Pɛlɛth wä. Cuɛ Tholomɔn jakä kɔtdɛ muul kua̱r ni Dee-bid. Kä cuɛ jɛ nööŋ kä Gihɔn. Ɛn wi̱ni cu bo̱o̱th palä ni Dhadɔk tuŋ mi tekɛ liɛɛth ka̱n rɛy kɛmɛkä. Kä cuɛ Tholomɔn yi̱i̱r, kä cukɛ kaŋ Kuoth. Kä cu nɛy diaal wee i̱, Bi kuäär ni Tholomɔn jäny kɛ tëk. Kä cu nɛy diaal wä kɔ̱rɛ, ŋarkɛ kɛ thuɔmni, kä tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä cuɛ piny lath kɛ rɔaldiɛn. Kä cu Adoniya kɛnɛ ja̱a̱l tin te kɛɛl kɛ jɛ ɛ liŋ, kɛn diaal min cikɛ thuɔ̱k kɛ mi̱eth. Kä min ci Yoab jɔw kaŋ ɛ liŋ, cuɛ wee, Ɛŋu mi lot rɔal ɛmɔ jɛ rɛy wec? Kä min ŋotɛ kɛ ruac nɛnɛ, cu Jɔnathan gat Abiyathar bo̱o̱th palä ben. Kä cu Adoniya wee, Bi rɛy, kɛ ɣöö ji̱n ram mi gɔaa, kä la no̱o̱ŋ thuri gɔw. Kä cu Jɔnathan Adoniya loc i̱, Ëë, Ciɛ jɛn, ɛ ɣöö ci kuääran nɛ Dee-bid Tholomɔn kuany ala kuäär. Kä ci kuäär bo̱o̱th palä ni Dhadɔk kɛnɛ go̱o̱r ni Nathan kɛ Bɛnaya gat Yɛ-ɣo-yada kɛ ji̱ Kɛrɛth kɛnɛ ji̱ Pɛlɛth ja̱k kɛɛl kɛ jɛ. Kä cikɛ jɛ jakä ko̱tdɛ jɔk muɔ̱l kua̱r. Kä ci bo̱o̱th palä ni Dhadɔk kɛnɛ go̱o̱r ni Nathan jɛ yi̱i̱r ala kuäär kä Gihɔn. Kä ci lɔcdiɛn cu tɛɛth ɛn wani, ɛn jɛ rɔal kɛ wec ɔ, ɛn jɛ rɔal in cia liŋ. Ci Tholomɔn nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärä. Kä ci ji̱ kɔaar kua̱r ni Dee-bid ben lat kɛ tɛ̈th lɔaacdiɛn wäkɛ i̱, Bi Kuothdu kɛ̈ɛ̈ Tholomɔn jakä jɔc ni jɛn kä kɛ̈ɛ̈du. Kä bɛ kuäärä jakä di̱t ni jɛn kä kuääru. Kä cu kuäärä guɔ̱ŋ wi̱i̱ dhaŋä. Kä cu kuäär lɛ ni wee, Ɛ puɔ̱th tekɛ Kuoth Nhial, Kuoth I-thɛ-rɛl, min ci kuɛ̈ɛ̈dä kɛl jakä nyuur wi̱i̱ kɔamdä ɛn walɛ, a cä nɛn kɛ waŋdä. Kä cu ja̱a̱l Adoniya diaal dual, kä cukɛ rɔ jiɛc wä ram ɔ duupdɛ. Kä cu Adoniya dual kɛ Tholomɔn, cuɛ rɔ wä käp kɛ tuɔ̱ŋ yi̱i̱kä. Kä cuɛ la̱r Tholomɔn i̱, Nɛnɛ, Adoniya dualɛ kɛ ji̱, kɛ ɣöö cɛ rɔ wä käp kɛ tuɔ̱ŋ yi̱i̱kä, wëë i̱, Ɛ kuäär ni Tholomɔn yay rɔ kɛ nhiam kɛ ɣöö cɛ ɣä bi nä. Kä cu Tholomɔn wee, Mi wa̱i̱ ɛ nyoth i̱ ɛ ram mi gɔaa, thilɛ mi̱em kɛl mi bi pɛn piny kä jɛ, duundɛ ɣöö mi wa̱a̱ mi jiääk jek kä jɛ bɛ li̱w. Kä cu kuäär ni Tholomɔn raan ja̱, kä cuɛ jɛ wä nööŋ piny wi̱i̱ yi̱i̱kä. Kä cuɛ kuäär ni Tholomɔn ben lät kä luth. Kä cu kuäärä jiök i̱, Wir dhɔru.